Hai hai lam subu do phati binai tanai lukorok hai kaba loge rok no sengtina hai hai tewa sa phai sok phai khan rok no phunuk na bangoi pitra kami hai kaba baba gorian biya gnani thayo amongke jomatia khoda association student rok namani guiding honimano seng no truk truk phungai bangoi phai sok phai jak seng yang thanai tini guiding bising hai kha guiding khai rogo hasumui naini lainai anong no phungnai truk truk hai keno seng tini tei phunuk lai phinai no sukjima kami hai khaba biakrei baba goria seng aro phunuk nai no truk truk nain man khnani ogoro bisingo bom haike snamui tangui tongrokha tei borokni purano pai soya khona haiklai oro rogo kabangma sagogang hai kaba snajang nai hai tongo mo kuno mo plastic bai snamani borokni yak bai no wanon astek nai thok khlai borok snamui lukurok no phungnai hai kaba student ongni je mo tongmani nongnai hini borok oro guiding khlaimani yang bo tong hai no ge dok tei bo nai thoknai tei salni sal thamni pore huma hai nung tongkha mela bore mela hai kaba ba bore ni basa thai puja ni din bo ngai kha oro morok nai man khana yang bera rok pai soya kho truk truk borok snamlai tongo seng khoroksa khorongni bai kok bu salainai oro ni student association borok rok bai borok no tabok seng nai singlai jak borok sokphaya kho yang bo borok leng lamani hai thayo ba thaklai tongo borok seng nai tongdi soya kare dofan ham seng truk truk phai sokphai ta yang mela ni mani rok khaljanai thai hai khaba mejara mela ronai rok borok bai seng kok kisa salainai yang kabangma lukurok set hai kaba jaga nargoi taborok tama phalnai tamarok ma thoknai bo hairok kisa sung sungainai khoroksa khorokni bai yang belai no borok bahai no satung tung hana tungi hai khlai borok tangui tonglai sung borok bai kok salainai sisa truk truk norok nai tongni borok samudra tongman jarao kosto borok no amok khaima haiklai ni nironi thai no bom hai rok no phalai lukurok no tongnai mo haise sengke kisa prosar phalani hi tongoi mani ta jora nok tanglai tongkho nasuni panita angkate gasiko yang tu kabangman bai jaga naja kabangman tong yang je tei kabangman lukurok phainai borok no oro phaiba ni bangai ba bom haike nang kobogan musuk dogan to kabangman senjak tongo angke jotono phai nahe baidi kabangman mal nugnai ri rok juta rok jotono tongbayo angke asli mulai hambai jeng yang truk truk salai phenai yang luku tong hai ka borok salai nai tongoi do tongoi tu sanghai salai phenai te khoroksa takuk songbai borok ke bom hai rok ke borok manai rok phalnai bo hai rok sing sa sale no lamsogo sini dofan tv haba no ni bisintei bom hai rok ke lukurok no subasu hai ka ba manai khunai rok phalai phanu sing subasu khlai mane bo hai wan somung tei ni bokha bom hai ngja kisa sai khna jeng ane wan somung tei ba sing to posaro nai ro angke posaro mani jaga ba sak bai sakere phrei paine rok no ang koyu sak bai sakere phrei paikhe ang sajago sing na ani okay ani ni sinamung ani sinamung ke guru joy jamatia nini kami ke war khampar kami belai belai hambai bono belai ni bo khatung jak luk poskhas oro bo phalnai nora bo nang khangke oro nai mano tei kabangma yang khali tongkho borok bai bosong salainai tei salni ni bisingo huma hai nangui tongkha jeng borok bai salaini truk truk borok ni kintu mo jaga pungbai soya kho sanam phaibai yakho jeng borok bai truk truk salainai tei salni ni pore sang hai tei se review no sung phunuk phinai soya karai nai tongdi dofan tv belai belai no hambai jeng tei srapsa ni bisingo sung no phunuk phinai sukjingma kami hai khabaro biak krei baba goren thaibo sung thangnai jeng phunuk phinai no aro bom hai ongui tong soya karai nai tongdi dofan tv